Kardom kini Hilsam Karbiang Long Birta Thanjibang Nili Samni Rubjilen Tarupi non Birtang Tang Tahar Jupanita. Lahorizana hitia long kici tangar pum kelong pom. Birta ketok bom hotan ge kici tangar pum mamang pu komat none pangtek montek tela. Hai la pinia mai ke pahe pupon. Sa digom torong pi ke hai mai ko ke hai. Nangat tong don Karbialam ta terfiata isi kereng en alam isi tangkim lima ke alam ta pu bang ki pajitan long nang padunang paso perman ki klaim kedam ammo long Karbialam mena mai long ni jangan atu peta isi tangrak cerap citu nai pu Karbialam mena mai ni jangan kedam tang nili kali tang nili po ake sarpan si panong panili non malong cipanu nungar kong li tocong ni lapu hapu ke hirjir ge hirmai long nang pi hirjir lo chapate dun ke tegere to pop di panang deng si nang li phai dun lo pi ni thomang deng along di nang charlie bom na school lo class kan lo class 5 di hirjir ge chapate long hai dun lo ini yang deng along kena school lo nang pori ke di anghat nalu metang introduce kardom elemen ke digan torong ku sabi nang tu bangkam kam hebang amai ki bi putang alam tinon ka dak kan hamna ni son lo dak dong kam hirbang amai kibi pona lambang ke lak helo ningkan suri ini rakre sirkya paningkan engdeng isi dong kam hirbang amai di pondo hala so ahut ni tum theklong lo klim somara tum tame aket thia tum tame hirjir ki hir jang cepati dun tum topik laso ajoine komani tum ke non api theklong ningkan isi yang bong sitame mani bangka ame thang hirjir je bonda theklo ame thang tum so to theklo laso ke mang pen sini lutum ning arong piglo hala so ang thek ke theklong pen lason thak si non engdeng hini dong kam hirbang amai bilo plote an so se klim somara tum tame aket thia tum tame na chitong tum pen thot an so se bidi sore thekser atum long pen long dun pu la pen an so se ame thang tame la met nam chong khai aphan kaching hon thek dia aphan aja kong chelong dun pu ja ke mang ban si engdeng hini dong kam hirbang amai ban ke nil tum di pon sini dak hirjir ge chapate mai long masih ting siang deng hai pon lo pini ladak dong kam hirbang amai engdeng hini long ke cheng sia nong e ke long pon ke do the nil tum pason thom do ka chepate ke cheng hala santhom ge chapate putak lam de kan tham sini son thom ka chepate bang la ku helo along amat hirjir ke to campaign ke sik long le ladak amasia the pi por so the pi phuthak to mang ko la so along bang ke long pon bang ke la ke Thaniram teron alang li ke long ni rasor alang li si ke cheng sia nong e ke palong pon lo la pen ison na bang ke hirjir ke hir la ke ake the tum lo ame thanga hirjir ve ke hir la ke cheng si che palong pon la ke atur ve alang li ke dan gaung ara pen la pen isi bang ke dolang klim somara tu mate ning kan kini ning kan ke thom pen ning kan ke thom la so pharatum phan bang ke hirjir ki hir ame thang ke latum chibonda the wai fit tame anu ka plek to tang hirjir ki hir te chalang tum bhal ke pati pamlo kasi ladak ba ke cheng si ano e ke long pon la bang ke bongmir terang pi ini cuma apa sih ke Malaysia koman ini labang so mai lo ni lutum ke long ke video pik lo kusi te bathalo amai le di hek kusi tame ni lutum chopa pon do pik ladak KSA mai putu manta chop hapon na pen club che thang klong club mai putu manta chop hapon na pen dark town committee along a chairman pen cheng lok commissioner atum hananda chop hapon na pen Karbila me mai ni jang long rina thua bidi sara mai phua kong chun bang alang litum aphanta chop hapon na pen Karbila me mai ni jang long ria lo mai phu akhai sarim be alang lista me chetong lo Karbila me mai ni jang long ri akong chun bang akhai ram sing kathara alang lista me chetong lo lapen asamis
Nepali saja sabha long pen testame business nirola las tame nang chitong dunlo na pen customary law chairman ake hai mansing ro pi tame nang chitong dunlo na pen yelutum dotulang tok bangku talang li binon doterang tame nang chitong dunlo tok bangku dhaniram rong has tame nang chitong dunlo na pen dotulang lim sumara phan ka panong pen kai kita kitok ber hirjir tumus tame ka son sever lake klim sumara tum han ke inut akurusar plep pudia sitamelo alang di ke ake hai security so alang li linguistic award America linguistic society pes tame non het karbia aphan ka cherai kom ching hon tek kwa nong e alang kilong pona abang pu ake hai security so si dak alhisar po mana peng pen ang chetong dun pen arti na pidon Nanti non pang bang ji bang nang itu nama so akhir bang mai nang itu pamam pun bom lang ma none prang ke bang jilang stame ke prang alam ke mati ta charche poi fix stame ni itu ma ke mang bang ke none prang stame di pon bom lang athe ove kimi atum han ke nilita ove kimi lang stame nilipen di mujot atum han stame hai ke cheng honji ke lamet hen lo pa prang nang ji la si lamet ko son si ke cheng honji ma hala bang ke ilitum japon bom lang